ćemo da testiramo aplikaciju. To jest, započinje onaj serijal koji se zove testiranje aplikacije. I evo, danas ćemo da testiramo ovu aplikaciju koja se zove Viva Video. I tako, sad ću da vam pokažem kako se snima i tako to je. Znači na capture. Neću sad capture, zašto? Čekaj, gde su mi ovi moji studiji tu? Treba. Na primjer, Yesterday. To se snima za tega epizod. Pozdrav svima! I ljudi, danas ću vam pokazati vašeg superheroja. A to je Vuk Vuković. Kao prva moć. Moć teleportacije. Ja sam samo moć teleportacije. Kao druga moć. Moć udarca. Tako da... Treća moć je. Ima još moći za super. Evo misiju, to je jako smiješno. Što da gledate? Ja gledam Suarez 16. Da. I ljudi, danas ću vam pokazati vašeg superheroja. I ljudi, ja bi ove aplikacije na kraju dao ocenu 4. Ono što mi smeta jeste što kada sečem klip, nešto loše seče, neće baš dobro radi. Tu je jedna zamjerka, tako da ću dati ocenu 4. I eto, sljedeća aplikacija koju ću testirati u sljedećem klipu jeste Orion TV. I eto, vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Pozdrav, kako se ja pozdravim. Ćao!